jiŋli chibu. Nyini bɔrimi ni n yɛl a, a tab falsafinima ban puhiri jiŋli maa, a tab yaɣiya ni a gba chaŋ ti puhi jiŋli. Daadam maa yi shɛli na. Ka m bi yɛl a ya n ku tooi yi. N je ni n ti a barina ka a yɛla ti dabili ma. Cham ka chɛ o. Ka o yɛn yi a m-po Shiintɔni ni o dabari biɛri. Ni Shiintɔni ni ti sokam yiko zaa ka o tooi tum tuma. Man pola di di Shiintɔni maa yɛn kula bia ŋɔ maa ka o dabisa bi lan galisi. Hai! Nyin Shiintani! A ʒe ŋɔ Shiintani nya! Ninvuɣ biɛhi nya! Alizin biɛhi nya! Alizin gbariŋ nya! To m bɔrimi ni n yɛl a. Ti farimi, ti bi kura, a yi bi baŋda ni kuwa, n zo lam maa yi shɛli na, ka chɛ m ma yaankalee maa ka o yiɣisi n-niŋ nira. Ka o yɛn yi a ma, Gbaɣima ni labina, gbaɣima ni labina, m mi ni kana ni kana a sani, gbaɣima. Yawa tuma jɛrisi na na a da jɛrisi ya na yawa ala shiri yɛliya ni kuli dee n kpɛra sunsuuni ŋɔ maa to m bi nya sanza nira bee n tiɛha bɛ chaŋ chaŋla dahi bihi n kuli bi sambani maa ni n diɛmdi ka n tuhi ba ka lee bɔhi bibilifu ŋɔ ye dee n di bɔrila n yab sali saabili kɔbigu yiŋa ŋɔ ya oo ti cham ka n zaŋ a tahi bɛ ya wa to ŋun zaŋ maa ti dee zaŋ ka tirigu maa ka kpɛna maa to a daa ni dee n kana ka ti nyɛ tabila di kanima ka kana maa yaba. To, alaafee ka n daa bola maa. To, n yaba. Ninvuɣ so ŋun bi mi Saadol ni kurili, o booni o mi nobila. Oi, n yaba gafara yaa. Ɛɛ, Saayibu ni kurili. Lala. O niŋdila nobila. To, di mi daa niŋ ka di niŋ soli zuɣu. Lala n-nyɛli n yaba. Ka to yɛn kum gari a lero. Lala. Ni zuɣu titali mi, di bi kɔŋdi zabiri. Lala n-nyɛli. Dini n-nyɛ Kpiɔŋlan ŋun daa tum o tuma. Yummi ka a bi paɣi li ka yɛn pa tim din pun bahi. Di ku tooi tibi. Yi daya pam, yi giliya. Ti giliya yaba. Ka na dara. Ka na dara, dama ti na bi naai. Ni wundabili lɔɣiri di chihirila bahiŋgi gbunni. Lala n-nyɛ li yaba. Naawuni mi yuya ka yi lɔɣiri ka di chihi bahiŋgi gbuni. Lala n-nyɛ li yaba. A lɔɣiri yi chihi bahiŋgi gbuni, a gbaari a toorimi n-gbaai zaŋ gbuni. Lala n-nyɛ li. Din beni ni wuhi bimbɔra ka di bo ka ti zo n-kpe kpiɔŋlan wuni yuli n-nya sal ŋɔ suya buɣisigu ka kpiɔŋlan ŋun tumdi o tuma. Ti ni bo ti varisigu. Ti varisigu. Ti varisigu. To. Ni ti bee. To. Ni ti gɔrigu. To, yaba. Ni gaŋdu. N wumiya. Ni sochira dibanahi ti laa. Soli maa kana ti tɔŋ o ka tɔŋ o ka tɔŋ o. N baŋya, n baŋya. Sochira anahi ti laa. Ka nyɛ zin sabinli ziŋ. Lala alizini maa kom ni ka o be. Ka nyɛ ziŋ sabinli. N zaŋ o kpahi mali na. Ka ti mooi buɣim ka chɛ nyɔhi. Lala wundabili ŋɔ maa dahin shɛli niri m-bala. To amaa yɛla di beni pam ka n di n yɛli amaa ni zaŋ li n-zaŋ sɔŋ kpamli. Ni kura ti doli. Ni n vihigu pun ni nya binshɛli ka yoli ka o dolo maa. Shɛli n-yɛn niŋ ka shɛli niŋ, shɛli yi bi niŋ shɛli ku niŋ. Bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ, saɣikpaŋ maa maŋ ka tim maa paai ba. Yaba, bia maa m bi nya ni bɛ zaŋ o daŋ gili luɣ shɛli. Kpɛm kam bee kpɛm ni be luɣ shɛli bɛ wuhi ma yaba n-zaŋ bia maa chaŋ. Hal a taadi bɛ daa ti wuhi ma kpee so m-ba daa zaŋ bia maa paai kpɛm maa sani ka o bia maa di dari shɛba maa, man daa kuli yɛn bia maa ka kpɛm maa kuri ni nti kuri kariti ka baai kpe jiŋli ni ka bɛ kari o yihi la n-ku kariti daɣiri karibu ka baŋ ni yɛlli ŋɔ maa shee n-yimi zani yaba. Dinzuɣu a yɛli ŋɔ maa, Naawuni gafara, Naawuni gafara. Di zuɣu ni zaŋ neeri ŋɔ, a ni nyama ni bimbɔra maa zaa Naawuni yiko ni. N da pun ya ya yɛla beni pam, ya ni zaŋ li sɔŋ kpamli. A mi mini nir yi tuhiri tɔb yini, yi bi sɔɣiri tab tɔb ti. N dee zaŋ li mi zaŋ sɔɣ a, ka a zuɣu ne ka a nya wundabili. Dini n-kpuɣisi ma ka n yɛn yɛli. A bipuɣiŋga maa, alizin so ŋun dol o maa, ŋuni m-bo alizin maa vuri. A bipuɣiŋga maa. Tɔ n na ku bela di lihigu ni ka a kamaana. Di mi bi tu ni m bi zaŋ shɛli ti a ka a kuli. Ka m vihigu maa puuni, ka di lan ŋmanila bidibigi n-dala alizini maa zaŋ ba. Dini n-di chɛ ka n yɛn ya yɛla bɛn ni zaŋ li zaŋ sɔŋ kpamli. N di bɔrimi ni a ti yɛn kana ka n gbaai di zaɣ maŋli zaŋ ti a ka a kuli. A mi mini niriba yi tuhiri tɔb yini, n-sɔɣiri tɔb tɔb tim. Dini n-chɛ ka n ya yɛn yɛl a ni na be mo shɛl ni. Ni daa kuli maa na n-daa bi chɛ. Dinzuɣu n ni wuhi bimbɔr shɛli maa, maa bi tam. M bi tam. Tɔ, pɔi ka a ti yɛn zaŋ bimbɔra maa na, a paɣibu na ni ni gbaai di zaɣ maŋli ni nyɛ shɛli zaŋ ti a. Tɔ, n wumiya yaba. Ka tuma maa naan tum. N wumiya yaba, n wumiya. Dinzuɣu bimbɔra maa, a bi tam bɛ o. M bi tam yaba. Dini n-nyɛ ti bee. Bee. Ni ti gɔrigu. Hee, ti gɔrigu. Ni ti varisigu. Hee, zaa m bi ti. Ni gaŋgudu. Ni gaŋdu. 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 N mi di zaa. Ni sochira anahi. Tilaa. Tilaa. Ni ziŋ sabinli. Zaa m mi li. A mi li? M mi li. Sori sori. Naawuni gafara. N yaba paɣiya. Ka ti nya. Tɔ! Tɔ! Naawuni biɛli. Din dee yi niŋmi Tɔ! ka kpiɔŋlan ŋun nam ya alizini zaŋ niŋ ninsal ni ni o nahim o, ti nya. Ti nya. M paɣiya. Naawuni deei suhu. O! Yɛtɔɣa ka a yɛli ma maa. Din ku chɛ ka n zaŋ a kaɣi maa na, paɣiba maa bɛ noli bi su ba. Lala n-nyɛ li, lala n-nyɛ li. Dinzuɣu kpiɔŋlan ŋun ni mali ti ti. Paɣisaribila suhu. N kamina nti yɛl a, a tuhiri binshɛr shɛli a ni ku tooi tuhi. Naawuni namyami ka nam ti, ka di chɛ wula ka ti ni ti tuhiri ti tuma, ka a mi gba bɔri ni a naan tooi faami ba. Nyin chɛfiri ŋɔ maa, nyin kanni na zaa ha nyɛla jiŋli wakati. Ka a tab niŋdi nia ni bɛ chaŋ ti jɛm bɛ Duuma Naawuni. Ni Naawuni o nam ya yinim alizinnima ni tinim ninsalinima ka shɛli zuɣu ni ti jɛm o. Ka nyin bi jɛmd o ka di nyɛla fitiina ka nyin yiɣisira jiŋli saha. A nasara nyɛla dini? Mani pun bi yɛli ya ma bi bɔri jiŋli yɛtɔɣa, kaman wula ka a yɛri ma jiŋli yɛtɔɣa? Ya kul yɛlimi, Ya ŋɔ yaa, di kpalimla bia maa o nyɛvili, di kpalimi ni n-di li, di kpalimi o mini tayom ni o kpi. Di bi tu ni o kpi ka a bi mi di yaa, di zuɣu ka n kana ni n ti yɛl a maa, o mini ti dabaayɔbu maa paari m maa, a yi bɔra nyin kpuɣim a daaŋgo lihi ka a nya n kama ni nti chɛbisa ka kuui o kub ka n chɛri maa, di zuɣu gbaai niŋ a zuɣu ni n-chɛ ni o kub maa. Hali nyini ni bɔri ni n yɛl a, Naawuni yi bi zaŋ o nyɛvili zaŋ ti a, a ku tooi ku o. Nyin ŋun bɔŋɔ, a chɛbis o kubu. Ni ku ʒiya yɛm n-kpaŋ ma, o yɛn kpaŋmi. Nyama, a ni gba ʒi pam ka puhi o zaa ka a ni gba ʒi. Ʒi pam kul lu kuna ka a zaya maa. Di zuɣu man yɛra yaa, Gbaama n-chɛri ma, man gba chɛri ma, a ba yi di zuɣu. Kai! Zɔri a ŋma ʒiri ŋmaa ŋun laani n-ku ŋuni m-bi nya li. Wula binkɔbili m-bala? Bɔjɛrini m-bala? A ka hankali? Wula ka nir yɛn ʒiya ŋɔ ka a yɛn zani o sani a ku tooi niŋ o gaafara ka ti ku chɛ ka n yirigi lala? A yɛn kuma mi wula? N tɛhi binkɔbili nyaaŋa a ka yɛm ka daa bi baŋ ma. A bi baŋ ma. Yaɣa nia, yaɣa nia ka a zee lala yaɣa nia. Tɔ ŋun yɛri ŋun yi tamda, ŋun bi tamda. Man pun kana ka yɛl a bushɛm zaa bee m bi yɛl a yɛtɔɣa? Eh? M bi yɛl a yɛn nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn di a nyɛvili? Eh? Yɛn bi yɛl a lala? To zuŋɔ dabisili ŋɔ maa n daa pun yɛn yɛ biɛɣu pihiyɔbu dali ka yɛn a ni kali dabisili maa zaa zuŋɔ nyɛla dabisili dabala. Yɛ zuŋɔ nyɛla dabala. Eh? M mi o, Naawuni maa ŋun nam ma la zaa, m mi o. Din muɣisi ma nyɛla ni bi puhi jiŋa, di zuɣu n ku tooi chɛ a. N daa diri bindirigu ka a kpa sara na ti chɛ ma. Ka n chɛ bindirigu maa dibu, ka a maan kpaai kom na nti kpaai pili ma, ka n chɛ dibu. N daalikauli dabisili kpala ni n kuwa, di zuɣu yi kuwa ka kpe puuni m paɣi Naawuni, di zuɣu ni kuwa. Eh? Eh? N kuwa ni m bi kuwa yɛn kpela buɣim ni. Man yi di kuwa ka kpe buɣim maa ni ka bɔ niŋ? Di zuɣu chɛ ka n kuwa ka paai waɣiri maa ka o ti niŋ o ni niŋ ma shɛm ka chɛ n chɛ a, a ni vuui dunia nyaɣisim. Di zuɣu man ni kuwa, a ka a yi niŋ shɛli ni kuwa. A'a! A'a! Mio! Eh! Kaya! Dozo ya! Dozo chankuwa! Hey! Agbara. Gafara ka n gba su zuɣu maa zuɣu maa ko ka yɛn su n bɛ zuɣu ko gangan ka yɛn su.